Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko jeudi 30 janvier 2025. Mi salmini on, on fof, mi lanndike si ɗon e jam. Mi torano on jam e kisi e neweende kala ko waɗe wonirde aduna on. Min miɗo e jam, jam mo Guinée jom wondi on. Haray, machallah, haray ko fewndi ko men kon toujours e ko fewndi ko aduna on, fewndo ɗo ɗen ni, c'est vraiment révoltant kala ko tournirɗa, ɓernde no metti, hinaa wiigol ko Lagine, hinaa wiigol ko Sénégal, hinaa wiigol ko Côte d'Ivoire, hinaa wiigol ko Congo, hinaa wiigol ko États-Unis, hinaa wiigol ko France, ko partout ko tournirɗa fof ɓernde no metti. Mais si innaama ko to leydi mo bee ko ko woniri ɗon ñoƴƴirta. Ko ɗum waɗi si tawi hawri toujours hiɗe waɗi focus Lagine. Parce que il faut annden wondema hannde kono président Cellou Dalein Diallo wowlirno kumpital non. Aduna on fof mo bee no maapode hoore mum. Il faut enen kadi ndaaren no maaporen fii leydi men ndin. Haray non, musidɓe an, vraiment, encore une fois, ɓe musidɓe meɗen jogiiɓe fewndo problème États-Unis, en toranooɓe Allah, yo Allah yaltin ɓe o problème ɗo. Vraiment, ko ko miija artireede Lagine fow, yo Allah dandu ɓe vraiment nanngeede nattire ni. Yo Allah dandu ɗum mo kala. Yo Allah dandu goɗɗo yaltude ni, après tout cet effort ko ɓe waɗi han ɓe hewti ton. Sabu satteende ko woni ko leydi men kon. Sabu satteende hannde ko woni Afrik, hinaa hay Gine tun. Sabu satteende hannde ko woni e nder o aduna. Wakkiloɗaa han hewtaa ton ɗen vraiment fii yaa waawu heɓude neweende. Fii yaa waawu vraiment ndaarugol no wallira ɓe ɓe accuɗaa ɓaawo. Ɓay hiɗen anndi hannde kala jooɗiiɗo Lagine, mo alaa e golle, on no maapi. Kala habbiiɗo fii yo heɓu golle e juuɗe gouvernement, on no maapi. Kala jogiiɗo kadi, on no maapi, parce que sécurité alaa. Hannde, ko wiyetee ko hay cellal, ko problème. Hay hiwɗaa yimɓe ɓen no seppira ni, cela ne veut pas dire que les gens sont en bonne santé. Parce que situation ji ɗin, environnement on, c'est-à-dire fii no cellal heɓora ɗon, ngurndan heɓora ɗon, c'est-à-dire jam e kisiyee heɓo e ɗum ɗon, e on environnement ɗon, c'est très compliqué. Min woodi iwɓe ɗo, yehi vacances, yawnooɓe waɗugol 1 mois, 15 jours. 15 jours on, ko kara han ɓe timminiri ɗum. Ɓe zappi lewru ndun, parce que ɓe tawno ɓe waawataa kontinde. Conakry, ɓe inni wo ko même l'air, l'air pur manque. Hinaa non wiigol dey wondema ko ɓe yimɓe jooɗiiɓe wujjugol mbuuɗi men ɗin. Ɓe anndanɗaa hoore maa ni hannde ko otooje kese ɓe doginta. Kese, otooje kese e nder mbuuɗi Lagine ɗin, ko ɗi wona ƴetteede, saakitee, soodee otooje kese. Hara hay si tawii ɓe feƴƴude ko laawi hiɓe plombi vitre ji maɓɓe ɗen, henndu ndun naatataa nder ɗon, ko clim, ko clim ɓe huɓɓinta. Il faut faamon ɗum, musiɓɓe an. Si ɓe naatoyi ko galleeji maɓɓe kadi, hay courant alaa, kamɓe ɓe jogii moteur ji ko huɓɓinana ɓe, ko clim ɓe respirata. C'est-à-dire, c'est pas, naa sifa ko woni ɗon e foofude kon nduggu e salte e sonsoli. Awa annde, musiɓɓe an, on catégorie yimɓe ɗon fow, ɓen wonɓe on naatude e ɗin piiji ɗon fow, ko yimɓe wonɓe wuurude ɓuri hay élite occidentale on. Wano hannde ministre ɓe ɓen France ɗo, président ɓe ɓen France ɗo, no ɓe wuurirta gano. Ɓe ɓe won ɗon wallitaade ɗon CNRD, ɓen no wuurude ɓuri ɓen. Ɓen no, CNRD no jogii jawdi ɓuri ɓee ɗo. Ɓee ɗo ko wonɓe e wallirde ko sabu ndin jawdi meɗen. Ko ɗum Macron en fow woni e wallirde ɓe, ko sabu jawdi men ndin. Onon on wallay ɓe, yo ɓe waawu ƴettugol jawdi men ndin, ɓe jonna ɓee ga fii yo ɓee ga jawdi waɗan ɓe garantiiji hakkunde mon e Allah. Onon ko honno waawɗon darorde wallo Mamadi Doumbouya, fii no Mamadi Doumbouya wallira Macron? E jawdi men ndin ko hawtuɗen kon. Il faut udditen hakkille men ɗen, musiɓɓe am. Il faut annden, onon ɓee wonɓe e jooɗaade ɗo e aybingol hannde Cellou Dalein Diallo, maa opposition on. Il faut anndon, artiron hakkille mon ɗen, anndon c'est ko wonɗon waɗde kon, c'est-à-dire ko contre mooɗon, hinaa contre Cellou. Musiɓɓe an, Cellou, si tawii ko fii makko tun wonɗon, anndee combat mon on neeɓataa gasa. Si tawii ko e monnaie Sellu tun woni politique mon on, woni combat mon on, anndee combat pum politique on ko lannu ɗum. Parce que Sellu ko si tawii enen hiɗen waɗa sens, hiɗen jogii droit e barke e sens. Si tawii hawri o ardike leydi ndin, o waawa en, c'est-à-dire o waawa en waɗande les bases de la démocratie, les bases d'un système mo anndanɗaa hoore maa ni vraiment kala aroyɗo yeeso o waaway heɓude vraiment ko feŋo. Mais on expérience mo jogii ɗon e ɗin relation ji, c'est-à-dire sincère ɗi o jogii, ɓe anndanɗaa hoore maa ni hiɓe hoolii mo, si tawii o laaminoke ɓe arayno ɓe wallitoo leydi men ndin. Si tawii kanko o jooɗaaki o ardi ɓen, ɓe waawataa arde. Hinaa ko bandi, porto bandi yahata ton ɗen e investisugol. Hiɓe anndi ko e nder, c'est-à-dire on anndi bandiiji ɗi o ton no yaa fewndo ɗon no investisa la Guinée, wano ɓe wonɓe fii o projet ji ɗum. Ko c'est des bandits, c'est des voyous. Ils sont protégés par les élites occidentales. Il faut anndon ɗum. Responsable ɓe hey ko onon. Les opérateurs économiques responsables, les investisseurs responsables, ɓen ɓe yahataa e leydi ko conflit woni. Déjà, ko onon tigi o yiino, ɓe waɗiino circulaire ambassade ji européenne ɗin, ambassade ji occidentale ɗin. La Guinée, c'est pas un pays sûr. Yo yimɓe maɓɓe ɓe reeno e yahugol la Guinée. Ɗum ko hombo yewta ɗum? Hinaa bandiiji ɗin de, bandiiji ɗin kañum circulay. Ɗum ko yewta ɗum, c'est les populations lambda. Les populations ɓe anndanɗaa hoore maa ni kamɓe ɓe naatataa e bandiyaagal. Awa kon ko woni ɗon hiwde ɗon, c'est-à-dire c'est comme no way ɓen investisseur ɓe, no way wa sa ƴetti armée a naadi e leydi. C'est-à-dire que ils sont protégés, ko kamɓe fof yuɓɓondiri pour les intérêts de leur nation. Kamɓe ko yahugol guerre non. Yahugol investissa dans un pays de conflit, dans un pays insécurisé, militaire. Ko yahugol guerre kamɓe. Parce que kamɓe fii honɗum intérêt, fii yo ɓe heɓu intérêt leydi maɓɓe ndin no jalbira, no population maɓɓe on wuurira, kamɓe ɓe imminay yimɓe ɓe yaha. Ɓe joƴƴinay yimɓe partout, ɓe jogii stratégie ji. Enen stratégie men on ko yimɓe men yaltuɓe Guinée, ari leyɗe porto, lanndi asile politique. Sabu sonja aduna. Hari ko Allah, ɓen ko heɓuno visa, ko Allah holli ɓe ɓe heɓi visa ɓe yalti la Guinée. Maa si ko ƴettuɗo laakun, ko Allah holli mo kun laakun no hewti e leydi. Tawa ɓe cippoto ko plage. Hara ko ɓen arata ɗo kadi, organisa ɗo ɗen kadi, fii sutanugol kadi sifa wano CNRD. Vraiment, la Guinée hannde en heɓi muraadu. Haray non meɗen toro jamaa on fof yo wattan hila. Onon ɓe iwɓe Guinée, ari leyɗe porto ɗo, windi asile, hannde jooɗi ɗo ɗen e organisugol fii CERAG, ɓay CERAG e CNRD fof ko gootum. Wattanee hila. Parce que mi anndinii on, si tawii on wattanaali hila, disposition ji ɗin fof ƴettete pour vous contraire partout e nder Occident on, woni États-Unis, woni Europe. Ɗum ɗon on ko teddungal e mon. Si tawii on eɓɓi organisagol ɗo e nder Occident on, wallahi billahi tallahi, mi anndaa dey ko honno sakkitorta. Kono on heɓay problème ɗo. Ma problème heɓoto Europe ɗo. Parce que ɗum, ma Occident, États-Unis e Europe fuu, c'est-à-dire ko mi inni, on ne va pas vous laisser faire. Parce que on waawata aybinde la Guinée han feƴƴa ɗon. C'est pas possible. On waawata arde, yimɓe ɓen no windi asile, no wulliti problème no ton. Woɓɓe fewndode ni kaydiiji maɓɓe, hiɓe déposi kaydiiji maɓɓe. Onon aron innon wondema tout est bien là-bas. Parce que onon déjà on heɓino kaydiiji mon ɗin, hiɗon jonna mbuuɗi. Men jaɓanta on ɗum. C'est-à-dire ngañaneendi mon ndin, égoïste mon yaagal ngal, malhonnêteté mon on, c'est-à-dire ça n'a pas de nom. Hannde hiɗon ɓuri les prostituées de la rue, wallahi. Parce que goɗɗo ko wonata prostituée ko han windoɗa asile politique, ara daroɗa kadi soutena kadi on gouvernement ɗon. Wallahi ko a ɓuri prostituée. Parce que prostituée ɓe ɓen, kamɓe beteke hino woodi condition ji ɗi ɓe jonna e ma. An hay condition ala. An ko mbuuɗi tun jonneteɗaa, tout simplement. Prostituée jo on, kanko mo jogii condition ji. Mo jogii règle ji. An tu n'as aucune règle si c'est pas l'argent. Non, c'est vraiment triste pour vous. Wallahi billahi. Voilà, haray on acci hakke, musidɓe an, toujours ko Ilo e la diaspora africaine. Ko jeudi 30 janvier ɗo 2025. Voilà, haray mi artira hakkille mooɗon onon dariiɓe hannde, hara hay na jooɗiiɓe Guinée an, jooɗiiɓe Occident, jooɗiiɓe Afrique, wano Côte d'Ivoire, Sénégal. C'est-à-dire, Guinéen ɓe jooɗiiɓe e ɗee leyɗe ɗoo, Europe e Amérique, ƴettooɓe téléphone mum, ñallooɓe ƴettugol téléphone mum, jooɗoo mi innuma tawa ɓe alaa golle sinaa aybingol l'opposition. Fewndo ɗoo face à ces voyous. Hannde fop yi'ii wondema CNRD on, jooni opposition on reconnaissa pouvoir maɓɓe on, c'est-à-dire transition on c'est fini. Fop hino anndi non transition on limite mum on ko han le 31 décembre non. Onon jooɗiiɓe ɗoo ɗen e aybingol ɓen, fop hiɗon anndi ɗum. Jooni non, on yi'ii non jooni premier ministre on ba, porte-parole on ba, ɓe fop maɓɓe ɓe renouvelii contrat ji maɓɓe ɗin. On anndi o tuma hari Bah Oury hino haaleede wondema hari déjà ɓe prépari remplaçant makko on. Parce que hari no woodunoo piiji goo ɗi anndanɗaa hoore maa nii, o eɓɓaano hewtude ton, e on niveau ɗon. Awa ko ɗum waɗi non si tawi hawri préparation fii, hay yaltugol mo ngol hari ɓe interdise mo yaltugol. Ɓe salino yo yaltu non o ara, o fokkituno Paris gaa ɗen, ɓe refuse mo. Jooni non, ɓe renouvelii contrat ji maɓɓe ɗin. Jooni ɓe anndinii ɓe wondema ils sont prêts maintenant fii éliminugol kala dartiiɗo ɓe. Ɗum ko teddungal e mon, onon wonɓe e soutenude ɓen. Awa ɓee ɗoo, si tawii non kamɓe non mone maɓɓe on fof ko fii, c'est-à-dire ko fii yo UFDG lanco. Ko fii leader jo UFDG on yo élimine. Ko ɗum ɗon woni programme maɓɓe on fof. Ƴetta fof waɗa e juuɗe CNRD, Mamadi Doumbouya. Onon wonɓe e soutenude ɓen fof ko teddungal e mon, wakkile e moƴƴa. Parce que fii Cellou Dalein Diallo on, si tawi ko fii ɗum ɗon tun woni moneeji mon ɗin, ɗum ko seeɗa heddi. Ko duuɓi seeɗa ni heddi lanni. Haray on tumaati kadi, ɗum ɗon si feƴƴi, men yi'ay yo Allah taw hara balɗe cellal no woodi. Onon wonɓe ɗo ɓe maanditee moƴƴa dey yewtereeji mon ɗin fop. Onon wonɓe e soutenude o dictature ɗo, maanditee moƴƴa yewtereeji mon ɗin fof. Parce que on feetaa, on haangaaka. Hay, c'est-à-dire, on jooɗaaki Lagine sakko wona goɗɗo no waɗi on pression. Ko tout simplement, ko wonɗon waɗde kon, ko sabu intérêt personnel. Si naa ɗum, ngayngu. En. C'est-à-dire, onon hinaa yo moƴƴu. Parce que hannde, si tawii hawrii ko ko moƴƴi faalaɗaa, hiɗa waawi wonande wonɗo woo haa heddoo nguu laamu Gine jooɗiingu ɗoo. Min hila waawmaa jaɓande kala ko waawɗaa mo waawɗaa wonande, mais hara haan heddoo ɓee ɗoo. Sabunaade ma, ɓe fof, en fof en yi'ii engagement ji ƴettaaɗi ɗin. Charte ji winndaaɗi signa hara gooto hara na, c'est-à-dire tellement que charte ji ɗin no winndi non, opposition on jaɓi, validi. Han woɓɓe goo saa e mooɗon, onon tigi wonnoo kadi critiquude, wondema e opposition on kala ko ɓee ɗoo wii ɓe jaɓi, ɓe jaɓi. Ko honɗum critiquata, maa ɗum ko honɗum salantoɗaa ko winndi ko moƴƴi? Ƴette, goɗɗo ƴetta engagement ji ɗi ɓuri mun alaa. An ara ɗon kadi innaama non, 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 ko maa ɓeyda kadi engagement. Awa ɗin engagement ji ɗi opposition on valide non, ko ɗin ɗon non ɓe darti, ɓe inni yo respecté. Kon ko winndino e ɗin charte ji ɗon. Jooni non, on nanii yewtere Usmaan, Usu Falima nden hanki. On nanii, on anndii wondema ɗoo jooni kamɓe, ɓe décidi jooni, ɓe renouvelii contrat ji maɓɓe ni jooni, ɓe yawde non jooni à vitesse supérieure on jooni. C'est-à-dire, fii dissolution parti ji ɗin, kanko on, wo fii UFDG on, wo vraiment, c'est dommage, si tawi hawri, mo wo ɓe tori de yo ministre de l'administration on et de la décentralisation, yo ɓe waɗu deuil, quoi, yo ɓe temporise fii hara, vraiment, ɓe tampinaali nandi UFDG, mo faaminde, mo intervenude, en même temps kadi mo anndinde ɓe, wondema, c'est-à-dire ko charte ji UFDG ɗin woni autorisa, c'est-à-dire yo congrès waɗu hara Cellou Dalein artaali Lagine. Est-ce que on faami moƴƴa ko mi wii kon? Ousmane Gawal, c'est-à-dire kanko, tout son plan, c'est de détruire l'UFDG, détruire le leader de l'UFDG, éliminer le leader de l'UFDG. Est-ce qu'on faami? Parce que militant ɓe ɓen hinaa feetuɓe, a jeyaaɓe. Militant ɓe ɓen ko selluɓe jokki. Hinaa an. Hannde son, hannde hara. Voilà, ɗum ɗon, il faut que vous le sachiez. Il faut que vous sachiez que hannde hiɗon jogii doole ɗen. Ko onon jogii armée on fewndo ɗo. Commandement on ko onon. Hiɗon waawi waɗde kala ko faalɗon, ko teddungal e maa e Usu Falima. Mais on jeyaa yimɓe ɓen. Wonkiiji jamaa on, on jeyaa ɓe. Si tawii on sikki, parce que hiɗon jogii o armée ɗo, hiɗon jogii commandement, hiɗon waawi commandaade, incarnon, traumatison, hulɓinon, intimidon. Si on sikki wondema ɗum ɗo ko ko luttata, wallahi vous vous trompez. Ousmane Gawal, wo ko yo yimɓe ɓen anndu, c'est-à-dire ko il faut UFDG respecta charte ji ɗin. C'est-à-dire ko sariya on ɓe doit respectude. C'est-à-dire mo exigeande UFDG respectu sariya on. Kanko non mo darani on Mamadi Doumbouya. On no yewti, rédige charte ji, signi, c'est-à-dire ƴetti engagement yeeso Lagine fop, yeeso Cour suprême on, yeeso men en fow. Hay gooto waɗa finkaare e makko. C'est-à-dire hinaa opposition, hinaa dialogue, hinaa fus, ko kanko ƴetti engagement ji. Fow newnani mo. Fow jaɓani mo. E duuɓi 3, c'est-à-dire kanko tigi Ousmane Gawal, o ari o darike, o inni en Mamadi Doumbouya nelii mo yo ar o yeeto en. Hay ñallal o feƴƴinoyta 31 décembre. Si tawii goɗɗo laamitoyto 31 décembre, hinaa kanko Mamadi Doumbouya. Hannde ko ɗum ɗon yalta e mum, jooni hiɓe fii refondation. O jooni ko refondation par la force. C'est-à-dire jooni ɗum ɗon ngon kala mo jaɓaali adaptagol e ɗum ɗo, ɓe éliminay mo. Haa. Kala mo jaɓaali adaptagol e ɗum ɗo, ɓe éliminay mo. Onon non wonɓe soutenude ɓen, ko teddungal e mon. Ko teddungal e mon. Ko hombo éliminete? Ko Guinéen ɓe ɓen. Ko hombo éliminete? Ko kala wonɗo contre maɓɓe. Refondation non, si tawii ko yimɓe ƴettuɓe pinka yehi ƴetti laamu e hoore janfa, parce que ko kamɓe wondunoo e laamu ngun. Ko ɓen kadi ari kadi anndini en kadi ɓe ƴetti engagement fii sanzangol en kala ko bonnoo e nder leydi ndin. Fii wata gooto warite e nder leydi ndin. Bila ɓe jooɗi ko ko herƴaa fow, ko ko waraa fow, ko ko kidnapaa fow, ko ko sokaa fow. On anndi wonii pire ko wonnoo kon. Jooni kadi onon, on waaway wakkilagol kadi tawtugol kadi ɗee penaale ɗoo. On waaway wakkilagol kadi tawtugol sifa oo bone ɗoo. Habboyoɗon kadi engagement hombo? Habboyoɗon kadi serment hombo? Habboyoɗon kadi yo honɗun kadi respectoye? Ousmane Gawal ko wowlata onon on nanay ɗun? O darii ɗo, o yeeti e Mamadi Doumbouya feƴƴinoyta ñallal gootal, ko ɗun o nela wari. O arti kadi, o anndini on kadi ko fii honɗun o firtani. Naa ko o arti ko inni on tun jooni ko ɓe refondation kadi. C'est-à-dire ko yo on yejjutu ko ɓe wowlunoo kon fow, jooni ko yo on adapto kadi e ko ɓe wi'i kon. E kala mo adaptaaki e ɗun ɗoo, ɓe waray mo. Musiɓɓe an, awa haray mi anndini on, ndii leydi Lagine, si tawii hawri en faala yo leydi men ndin moƴƴu, en sanzay ɗii mentalitéji meɗen. O waawataa, kanko Ousmane Gawal, daragol imposana UFDG, daroo yawoo UFDG, fuutenno militant UFDG, hara mo darani Mamadi Doumbouya fii no laamora. Sabu wi'ugol ko yo sartiji respecté, ko yo sariya on respecté, c'est-à-dire foutaise mo jogiɗaa on, Usufa Lima. Sincèrement, sincèrement, foutaise mo jogiɗaa on. Si tawii hawri, a hawtidii ɗun ɗoo e laakara, haray c'est pas bon. Ko aduna ɗoo doit régler de compte ma on. An joomiraaɗo on, ko aduna ɗoo doit régler de compte ma on devant tout le monde. Parce que waasere needi ko holluɗaa jamaa Lagine on kon. Gila wonɗaa ministre, ministre yaagal mettiti aduna on. C'est-à-dire, tu es une personne mo anndanɗaa hoore maa ni. C'est-à-dire, hannde an Usufa Lima. C'est-à-dire, ko hay wonugol gardien e nder galle goɗɗo, tu ne mérites même pas. Wonugol gardien e damal galle goɗɗo, hay ɗum tu ne mérites pas. Tellement que tu es un poltron, tu es un faux type, tu es un malhonnête. Hiɗa faalaa huɓɓude leydi Lagine ndin. Mais wallaahi, Alla Joomiraaɗo on jaɓataa ɗum. Mi yiltitoo ɗum. Voilà, haray toujours ko Ilo et la diaspora africaine, ko jeudi 30 janvier ɗo 2025. Haray musiɓɓe an, déclaration ji premier ministre on kadi on nani. Bawuri. C'est-à-dire, kala ko anndanɗaa hoore maa ni wuurata, ko yo ware, ko yo maayu nde wootere. C'est-à-dire, kanko kadi stratégie, kamɓe fof ɓe renouvelii contrat ji maɓɓe ɗin. C'est-à-dire, jooni ko honɗum woni kon ko wiyetee yo ware ɗon? C'est-à-dire, ko parti opposition ji ɗin fof, ɓay wuurata yo ware nde wootere. C'est-à-dire, yo éliminer nde wootere. C'est-à-dire, ça doit disparaître. No doit mulude nde wootere. Kala ko tawtaa ɓe kon ko yo mulu. Hanki ko live am mi haalanii on, mi innii on, ɓe ƴetti engagement kamɓe CNRD on. Ɓe arii, ɓe abordi, ɓe etti, ɓe etike eteteeɗi ɗin fof fii yo président Cellou Dalein Diallo tawtu e ko ɓe faalaa kon kamɓe. Ɓe etike eteteeɗi ɗin fof fii yo président Cellou yo tawtu. Ɓay tun président Cellou Dalein Diallo salike, o anndinii ɓe kadi naa o soodeteeɗo. Ɓay tun o décidi o janfotaako peuple on, sabu intérêt makko personnel. Dignité makko on okkaama ɗum ɗon. Awa haray ɓe ƴetti engagement kamɓe CNRD on vitesse supérieure jooni. Jooni ko éliminugol président Cellou Dalein Diallo. Naa de wi'ugol ko nanngugol mo dey soka. Onon wonɓe e wi'ude yo président Cellou ar nooto sariya on. Onon tigi kon criminel. Parce que onon tigi ko faalaɗon ko yo ɓe éliminu Cellou Dalein Diallo. Mais mi en anndi, e ngal non anndoton, ɓay on anndaa, wonkii kala ittaaki. Alla Joomiraaɗo on déjà ittino sabu ittayɗo wonkii kin. Si tawii ko kamɓe wonata sabu Alhaji Cellou Dalein Diallo, haray ko non wonirta goɗɗo waalaa lekki. On nani? Onon wonɓe e encouragude ɗum ɓen ko teddungal e mon. Hari Jallo Teli en no wuurunoo, si tawii hawri ɓe naɓaa, ɓe nanngaa, ɓe sokaa, han ɓe waraa. He, ko yo on anndu ɗum ɗoo kadi feƴƴay. Naa on inni wondema monee mon on fof ko fii Cellou. Mi inni on koko raɓɓiɗi. CNRD on ɓe décidi ko éliminugol Cellou. Ko ɗum ɗon tun woni jooni plan maɓɓe on. Parce que ko fii honɗum ɓe inni ɓe éliminiray mo? Parce que ɓe jooɗike, ɓe ndaari, ɓe tawi hay gooto waawataa mo soodude. O tawtataa nde fenaande ɗon. O janfotaako jamaa makko on. Militanɓe makko ɓen, o janfotaako ɓe. Peuple de Guinée on, o janfotaako ɓe. Hay sattiri wa honno de o waɗataa ɗum ɗon. Ɓe alaa ɗin mbuuɗi ko ɓe waawata mo jonnude, han o tawta o démagogie ɗon. Jooni non, ɓe ndaari ɓe tawi hiɓe eɓɓi waɗugol élection. Onon wonɓe e wolde fii parti politique ji ɗin ko ittetee kon, wano RPG, UFDG ɗuma, wata ɗum maapin on. Parce que fii honɗum hiɓe jogii doole fii waɗugol ɗum ɗon. Fewndo ɗoo ni, hiɓe jogii doole fii waɗugol ɗum ɗon, ɓe jogii commandement on. Haray ko wata on maapo ko feƴƴiti. Mi yimɓe buy addanii lan message jooni ko honno si ɓe waɗaali congrès on, ɓe ɗuman non. UFDG, Force Vive on tawa. Ɓe inni ɓe reconnaissa ɓee ɗoo. Si ɓee ɗoo ɗe, ko ɓee ɗoo ɗe waɗata légitimité UFDG. Awa haray waten jaasin hoore men. Mi inni on, wata gooto maapo ko CNRD waɗata décret. C'est-à-dire, ce n'est pas légal devant nous. Wata gooto maapo ko CNRD innata lammini kaarijo. Ɗum enen, c'est pas légal de, ko CNRD laamu maɓɓe ngun wonaa légitime. Gila le 31 décembre, c'est terminé. On nanaali? Ko gila le 31 décembre 2024, laamu maɓɓe ngun, c'est terminé. C'est-à-dire, si ɓe faalaa, ɓe changeay kala ko ɓe faalaa e leydi ndin. Ko fii honɗum ɓe waɗanta ɗum? Ko parce que hiɓe ƴetti leydi ndin en otage. Tout simplement, ko kamɓe jogii commandement armée on. Donc, haray ɗum ɗon non, onon hinaa fii ɓe jogii on commandement armée ɗon, hiɓe waawi waɗde kala ko ɓe faalaa. Ça veut dire que kala ko ɓe waɗi onon ɗum ɗon ɗen, on ƴettay ɗum waɗon ko hakkille mon. Ko honɗum hulanton yo ɓe innu ɓe waɗi dissoudre UFDG? UFDG, ko honɗum woni UFDG? Ko onon militanɓe ɓen. Ko enen militanɓe ɓen woni UFDG. Est-ce que hiɓe waawi waɗde dissoudre innde mon? Est-ce que hiɓe waawi waɗde dissoudre citoyenneté mon on? Ɗum ɗon ko onon woni. Citoyenneté mon on, ɗum ko onon. Ko honɗum non woni hollugol kañum ko citoyenneté? Ko citoyen. C'est-à-dire ko si tawi hawri a inni, tu ne reconnais plus ce gouvernement, c'est-à-dire wona e position ma on. Awa Cellou Dalein ko ɗon woni. O reconnaissa ɓee ɗoo. Hannde kadi hiɓe faalaa, ɓe waɗu kala ko ɓe faalaa. Mais ndan puccu nan hollaande film ko ko fen. Na on inni wondema ko onon woni Alla? Onon jamaa julɓe, onon wonɓe militant, onon wonɓe citoyen ɓe Gine. Wata goɗɗo daro inna on ko Alla. Ko kanko jooni anndi ko waɗetee kon, onon kadi hooloɗon ɗum ɗon fii Alla. Accee hooloɗon wondema ko on julɓe. Accee hooloɗon wondema ko on banu Aadama. Accee jogoɗon dimankaaku mon ngun. Han hiyon si tawii ɗii décretji ɗoo affectay on. Awa président Cellou Dalein Diallo, ɓe alaa mbuuɗi ko ɓe waawata mo changenirde o combat ɗoo. Il va jamais nous trahir. C'est pour cela mi inni on. Miɗo ɓaawo makko. Pourquoi? En tant que o janfaaki, je suis derrière lui. Combat makko on hinaa fii intérêt makko. Ko fii intérêt an wonɗo e jooɗaade e aybingol mo ɗon, ko intérêt ma an. Fii kala a annda. Fii kala a annda, c'est ton intérêt. Parce que kanko si tawno hara non ko intérêt makko on o waɗuno, o newnayno. Mi yi'i woɓɓe goo sa no inna no, président Cellou no jogii une dernière chance, argol tawee négociation ji ɗin ko naati ɗo. Président Cellou no jogii ɓuri ɗin chance ji ɗon si tawi ko fii makko kanko. Parce que kanko ko e hoore teddungal ɓe waɗiranaynoo mo kala ko o faalaa kon. Ɓay onon on anndaa hay haaju mon. Mais ko kanko sali ɗum ɗon. Il faut faamon yewtere nden. Ko kanko sali ngal salteyaagal ɗon, ngal dugulayaagal ɗon, ngal, c'est-à-dire kan janfa ɗon, ko kanko Cellou sali ɗum ɗon. Awa haray musiɓɓe an, anndee wondema ko fii mooɗon, hinaa fii makko. Si ko fii makko on, haray no c'est terminé. On nani? Ardinee hakkil. Mi inni ɗo ɗen hanki wondema, yaltinanee lan gooto ɓurɗo Cellou Dalein Diallo. Ko ɗo nagge goo yalti ɗo ɗen e critiquegol lan wi'ugol wondema wo ko min woni nagge ngen, wo parce que honno mi waawata wi'irde Cellou e nder leñol men ngol fof alaa ɓurɗo mo. Mais c'est incroyable. Min mi yehi hay loin, mi inni Afrique de l'Ouest fof mi yaali ɓurɗo mo. Si tawi ko fii homme d'État wona ɗaɓɓeede, je n'ai pas vu. Yaltinanee lan goɗɗo hara argol critique. Innee lan tun kaarijo no ɓuri Cellou. Yaltinanon mi ko honɗum on ɗon waɗi. Yeetoɗon lan ko honno o ɓuriri mo. Si on convaincu lan, mi tawtay on. Mais hara na argol wi'ugol ko mi nagge parce que miɗo itiri ɓaawo Cellou. Non, non, non. Min si mi inni, wo ko miɗo aybini e leñol an ngol, parce que miɗo inni Cellou, sifa makko alaa Lagine. Kanko o arde e fii leñol. Min mi inni ma ko fii parti politique. Parti politique, UFDG na leñol. Onon on lannino jukkinde jamaa on. On lannino, c'est-à-dire on lannino perdude élan. Communication ji mon ɗin, on anndaa hay honno communiquirte. Mi inni on, ol victimisagol ɗum ko ko wonano waɗeede ɓaawo ɗo, hay min miɗo tawano e mum. Ko erreur de communication. Si na erreur de communication, jooni ittanee lan Bassirou Diallo ko nder gouvernement, ittanee lan Ousou Falima ko nder gouvernement, ittanee lan Bah Oury ko nder gouvernement. Si tawi ɗum ɗon ɗen moodi ko ɗum ɗon ɗen yoni ka. Non, ça suffit, moodi. Ça suffit. Voilà, haray on acca hakke, je continue toujours. Ça suffit largement. Parce que si na ɗum, haray dites-moi pourquoi. Pourquoi? Hein? Pourquoi haray ɓen ɗon ɗen hino ko gouvernement ton hiɗon victimiso? Awa haray min ko mi inni on, onon ɗon, si tawi hawri mi inni Cellou, awa si mi inni no Cellou wondema alaa e nder leydi Lagine ndi fof ɓuri mo, ma mi inni e nder leydi Lagine ndi fof, e nder Afrique de l'Ouest fof, ko donoɗaa mi wiide awa, mi ɓantii fii ngol leñol ye. Si tawi mi inni jibinande Fuuta, alaa ɓurɗo mo e nder Afrique de l'Ouest fof, awa si tawno ɗa marno hakkille faamu, ko ɗon ardanaynoɗaa lan, beteke innaa lan e awa mi ɓantii ngol leñol. Hara na wi'ugol miɗo aybini leñol ngol sans me rendre compte. Naggeyaagal ɓuri ɗum. Des gens qui n'écoutent même pas, qui n'ont même pas une capacité d'écoute, ko ɓen arata daroo ɗo ɗen e coowo cikko e hoore réseaux sociaux no wowla ko faala. Des gens qui ne valent rien du tout, min numa no jooɗii ɗo ɗen, ils ne connaissent même pas par quelle direction il faut aller, comment combattre, comment mener ce combat. On anndaa hay fus, rien absolument. Donc, jogii tun téléphone ji mon, hiɗon wowla quoi. Warararararara. Mais quand tu parles, il faut savoir pourquoi tu parles. Quand tu mènes un combat, pourquoi tu mènes ce combat? C'est pour qui? Ko fii hombo wonɗaa waɗande combat? Wo fii miɗo yehi, miɗo jonni Cellou Dalein junngo, ça veut dire que c'est fini quoi. Jooni min on, pour moi, c'est terminé. Jooni Cellou Dalein Diallo ɓay tun mi seeri mo junngo. Jooni hannde kadi c'est lui le. Mais attends, to ya waɗu discours ji ɗum a yaltinanin neɗɗo gooto ɓurɗo Cellou Dalein e nder territoire Lagine on fof. Wiyaami oɗo ɗen par A plus B. Parce que kala mo yaltinɗaa ɗon, so a yewtidii e makko, o innete Cellou ko ben makko. E kala baŋŋe ko naɓirɗaa mo. A nani? Si tawi ko côté expérience golle, parce que ko golle wonɗaa walla, hinaa goɗɗum goo, golle, golle. Golle. Relation, expérience. C'est-à-dire, nunɗal. Transparence. Yaltin gooto, parce que si tawi hawri no wowleede, koko woodi kon ko ɗon ƴettetee. Ko honto woodi? Homɓe darii fii wi'ugol wondema no faalaa laamagol Lagine? Yaltin. Yaha Afrique de l'Ouest fop ndaara, yaltina, hombo ɓuri mo? Fop no teddini mo. Wano Sénégal ɗo ɗen, alaa ɓurɗo teddinde Cellou Dalein ɓuri Ablaye Wade. Ça, je vous l'informe. Ɓurɗo teddinde Cellou Dalein ɓuri Ablaye Wade, y en a pas. Ko ko mi anndi mi wonen e yewtude. Ablaye Wade, si ko sagu makko nun, Afrik fof ko sifa Cellou tun laamoto non. Si ko sagu Ablaye Wade nun, ko sifa Cellou Dalein tun laamoto non. So on yehi on ɓannani Ablaye Wade micro on, si tawi fewndo ɗo ɗen ni, hiɗon waawno heɓude accès makko. O yeetoto on ko Cellou laamaaki Gine kon gila nde ma 2010 han fewndo ɗo, c'est du gâchis pour l'Afrique. Na hay fii Gine tun, pour l'Afrique. Ɓay onon on anndaa hay fii mooɗon on. Na fii fere sakko anndon fii goɗɗum ngo. No yurmi. Donc, awa haray musiɓɓe an, wakkilo ɗen, combat on no muusi, mais si Allah jaɓi, en gañoto combat on. Ɓe décidi éliminugol président Cellou Dalein Diallo. Ɗum ɗon, yo jamaa fof anndu ɗum ɗon. Jooni, hinaa wi'ugol wondema ko nanngugol mo dey ɗumanno, non. Ɓe feƴƴii ɗon jooni. Jooni, ɓay o salanike ɓe few, o yeetike ɓe, o yiltitortaa ɓaawo. Ɓe décidi, ɓe anndi non jooni, hay si tawii ɓe organisi élection, ɓe joƴƴinii Mamadi Doumbouya, si Cellou Dalein no wuuri, hiɓe anndi laamu maɓɓe ngun wonaa stable. Ko ɗum waɗi jooni, ko maa ɓe itta mo few. Hiɓe faalaa préparude no ɓe waɗira stratégie goo. Hay blogueur ɓe ɓen fof hiɓe ɗaɓɓande ɓe stratégie ji. Mais kono ko ɗo ɓe anndata wondema Allah ko gooto. Si tawii hawri on sikkii wondema ko onon woni Allah, continue e ɗin miijooji mon bonɗi. Continue e ngal anngal nunɗal mon. Continue e sikkugol wondema mbuuɗi ɗin waaway soodude jamaa on fow. Ƴettee mbuuɗi Lagine ɗin soodanon fow oto. Onon jamaa Lagine on, ko mi waajotoo on, ko kala ko jonna ɗon, ƴettee jogo ɗon, ko mbuuɗi Lagine, hinaa kamɓe, ko wuyɓe. Wata gooto ƴettu mbuuɗi Lagine ɗin ara saakitana on, weltano ɗon on tigi. Ousmane Gaoual ko honto ittata mbuuɗi? Bah Oury ko honto ittata mbuuɗi? Mo soodanayno ɗon carburant, sooda yoɓa non paasi. Mo cotisanayno ɗon mbuuɗi. O ara jooni o jooɗo e hoore mbuuɗi Lagine ɗin, en fof ko hawtuɗen kon jooɗo ɗon kella non mo fii mo arde mo jonna on geɓun. Fii honɗun? Fii on sutenu mo o jooɗo, o ɓurta kadi waɗugol ngurndan moƴƴan. O ɓurta waɗugol ko faalaa, o ɓurta dinŋude e hoore mon. Waten jaɓu ɗun, waten wonu naïf, waten wonu yimɓe jaasuɓe han feƴƴa ɗon fii Allah. Kala ko ɓe jonni en, ƴetten, jogoɗen, c'est pour nous. Kala mo waawaali hoore mun haa tawi ko maa jaɓa ɗin mbuuɗi, yo jogo ɗi, annda ko mbuuɗi wujjaaɗi. Wata goɗɗo himman yawgol hajju e fii ɗii mbuuɗi wujjaaɗi. Kala mo ɓe inni ɓe naɓay hajju, c'est-à-dire ko mbuuɗi Lagine ɗin ɓe woni ƴettude ɓe sennditana on, hinaa kamɓe jeyi. Waɗee ɗun ko hakkille mon. Nani? Voilà, haray ko ɗun, musiɓɓe an, mi yiltitoo ɗoo, mi ndaara si mi waaway waɗde juste message gooto en français, si c'est possible. Si naa ɗun, haray ko ɗun wi'ɗen. Merci. Bonjour mes chers compatriotes, Ilo et la diaspora africaine pour ce jeudi 30 janvier 2025. Voilà, je reviens, je vous salue tous d'abord. Je salue tous mes compatriotes guinéens. Et je reviens sur les propos du farfelu Ousou Falima, Ousmane Gaoual et le Premier ministre Bah Oury. Donc, décidément, ils ont entamé la vitesse supérieure. Voilà. Là, la dissolution des partis politiques, là maintenant, c'est effectif, c'est décidé. Déjà, vous savez, il y a quelques semaines, déjà, on parlait du remplaçant de Bah Oury. Vous savez, si vous vous rappelez bien, ils l'ont même interdit la sortie. Ils l'ont dit qu'il ne pouvait pas voyager. Il est le Premier ministre, mais ils avaient même l'interdit de sortir. Maintenant, là, les choses sont en train de se refaire parce qu'ils ont renouvelé les contrats maintenant. Maintenant, les propos de Bah Oury ont changé. Maintenant, c'est la vitesse supérieure. C'est-à-dire, tout ce qui ne doit pas vivre doit disparaître. Et tous les partis politiques qui ne seront pas avec eux, c'est des partis politiques qui ne doivent plus vivre. Ça doit disparaître. Ça, maintenant, c'est la vitesse supérieure. Donc, ils ont décidé, comme ils ont essayé par tous les moyens pour convaincre Cellou Dalein Diallo, Cellou a refusé catégoriquement, parce qu'ils n'ont pas de l'argent pour le corrompre. Ils ne peuvent pas le corrompre. Parce que Cellou sait que travailler avec eux, dans cette dynamique-là, c'est pas bon pour lui, c'est pas bon pour la Guinée. Donc c'est pour cela qu'il ne peut pas accepter de collaborer avec eux. Et maintenant, ils ont décidé catégoriquement de l'éliminer. Parce qu'ils ont décidé d'éliminer toute personne, tout leader politique qui va pas collaborer avec eux. Ça, il faut que ce soit clair. Maintenant, du moment que c'est arrivé là, ce que je vais vous dire tout simplement, mes chers compatriotes, sachez que le CNRD n'est pas Dieu. Aujourd'hui, les forces vives ont décidé de ne plus reconnaître le gouvernement, leur gouvernement. La transition est terminée depuis le 31 décembre. Donc, il n'y a pas raison de s'inquiéter. Le CNRD peut dissoudre le RPG. Le RPG, c'est quoi? C'est un parti. Quand on dit parti politique, c'est quand il y a des militants. Donc, la base des partis politiques, ce sont les militants. Est-ce que quelqu'un peut vous transformer? Est-ce que quelqu'un peut prendre votre citoyenneté? C'est quand vous l'acceptez qu'il peut accéder à votre citoyenneté, qu'il peut accéder à votre dignité. Mais donc, ce qui est plus compliqué, ce qui est plus difficile, c'est de dire à vous les militants du RPG ou à vous les militants de l'UFDG que vous allez faire ce que nous nous disons, ce que nous nous voulons, et que vous, vous l'acceptiez. C'est ça le problème. Ils ont fait des décrets ici, ils ont dissous le FNDC. Est-ce que le FNDC est dissous? Le FNDC est là. C'est pas les décrets du, c'est-à-dire à partir déjà du 31 décembre, tous les décrets qu'ils ont faits, nous, ça nous importe plus. Ils peuvent dissoudre l'UFDG, ça c'est son problème. Ousmane Gawal, il dit qu'il faut que les gens sachent que les textes qui sont dans les chartes de l'UFDG, c'est-à-dire il faut que les gens acceptent qu'on respecte ces textes-là. Vous comprenez bien? Ça veut dire que l'UFDG aujourd'hui, c'est-à-dire c'est le bureau politique. Le bureau politique qui est là, c'est-à-dire il faut que déjà, du moment que ça fait, comment dirais-je, des vacances prolongées, comme Cellou est en exil depuis maintenant 2 ans, en allant vers 3 ans, c'est-à-dire qu'il faut que Cellou revienne au pays pour finir avec ses vacances, ses absences prolongées, pour pouvoir mandater le bureau politique pour un congrès. C'est-à-dire, tout leur plan, c'est que Cellou doit revenir pour qu'on le prenne en même temps et qu'on l'élimine. Fin du combat. Parce qu'ils sachent que Cellou ne reculera pas. Ousmane Gawal qui parle de charte, qui parle de loi, il a complètement zappé, lui en tant que porte-parole du CNRD, c'est lui qui est venu nous dire, Mamadi Doumbouya lui a chargé de nous dire, de nous tranquilliser, que lui, il ne fera pas un seul jour après le 31 décembre. C'est-à-dire, après le 31 décembre, c'est la fin de la transition. Et si quelqu'un d'autre sera le, comment dirais-je, président, ce sera pas lui. Donc, ce sera un autre. Lui, Ousmane Gawal, il a oublié que Mamadi Doumbouya, il a rédigé des chartes, le CNRD. Tellement que c'est bien rédigé, personne les a dit obligatoirement, il faut inclure ceci, il faut exclure cela. C'est eux qui ont rédigé et qu'ils ont présenté ça à l'opposition. L'opposition a validé. Et devant le monde entier, devant la Cour suprême, il a juré de respecter ces chartes. Et la transition, la durée de la transition, après avoir écoulé un an sans rien faire, on les a mis 24 mois encore. Ils ont signé les 24 mois. Parce que là, l'opposition disait que 24 mois, c'était trop. Mais en fin de compte, ils ont cédé Par l'intermédiaire, par le dialogue, par vraiment, pour la paix, pour la cohésion nationale. Ils ont accepté les 24 mois. Aujourd'hui, Ousmane Gawal qui nous parle de charte qu'il faut respecter à l'UFDG, lui, il est en train d'imposer Mamadi Doumbouya à violer tout le serment, à violer tous les chartes qu'il a signées. Et vous avez vu la foutaise qu'il est en train de faire au peuple de Guinée, Ousmane Gawal. C'est-à-dire, il se fout de tous les Guinéens. Depuis qu'il est ministre, le poste de ministre, c'est-à-dire, n'intéresse plus aux personnes responsables, aux personnes vraiment qui ont de l'éthique, aux personnes dignes de la République de Guinée. Ousmane Gawal a sali. Ousmane Gawal a démontré que la classe politique guinéenne, aujourd'hui, ce n'est que de la prostitution. C'est-à-dire, ils sont en train de procéder comme des prostituées politiques. Parce que ça, c'est pas juste. Il exige que les chartes de l'UFDG soient respectées. Il accompagne Doumbouya à violer tout le serment et tous les chartes qu'il a signées. Est-ce que vous avez vu ce qu'il est en train de faire ? Et vous qui soutenez tout cela, vous êtes en train de vous tromper. Tous ceux qui soutiennent Ousmane Gawal et Bah Oury aujourd'hui, vous allez regretter. Parce que eux, ils sont sur leur dynamique de quoi ? D'imposer Doumbouya. Parce que eux, c'est pas pour l'intérêt de la Guinée, hein. Le fait d'imposer Doumbouya, c'est pas pour l'intérêt de la Guinée, hein. C'est pour leur intérêt personnel. Vous pensez que si c'était vraiment Doumbouya, s'il avait respecté tout, vous pensiez qu'on allait être là ? Ça veut dire que quand je parle même de Makanera Kake, c'est même pas la peine, quoi. C'est-à-dire, je parle du porte-parole et du Premier ministre. Vous avez vu ? C'est-à-dire, tout ce qui s'est passé depuis le 5 septembre 2021, ils sont là, ils sont au courant de tout. Aujourd'hui, ils sont en train de se foutre de tous les Guinéens. Parce qu'ils ont dit maintenant, celui qui n'est pas avec eux, c'est-à-dire ceux qui ne doivent pas vivre, que ça disparaît d'un coup. C'est-à-dire, ils vont éliminer maintenant tout ça. Regarde, ils posent des questions à Ousmane Gawal concernant les détenus politiques. On lui parle de Marwan, il parle de quelqu'un, je ne sais pas, un journaliste qui a disparu au temps d'Alpha Condé, Chérif Diallo. Lui, il pose des questions, on lui pose une question sur Marwan, lui, il pose la question sur le, est-ce que vous savez où il est, votre collègue Chérif Diallo ? C'est-à-dire, Ousmane Gawal, il pense que, c'est-à-dire, il pense qu'il peut vraiment tromper les gens. Tu te trompes, Ousmane Gawal, tu te trompes. Ce que tu es en train de faire, je te le jure, tu dois le payer ici-bas. Le bon Dieu doit faire tout possible pour que tu le payes ici-bas. Parce que tu as trop fatigué le peuple de Guinée. Parce qu'aujourd'hui, si on est arrivé là avec cette transition, c'est toi qui as fait tout. C'est toi qui as fait tout. Parce qu'on n'allait pas arriver ici. Mais je te dis que tu vas regretter. Parce que le peuple de Guinée ne va pas laisser faire. Vous pouvez dissoudre ce que vous voulez. Vous ne pouvez pas dissoudre les êtres humains. Vous ne pouvez pas dissoudre le peuple de Guinée. Vous ne pouvez pas dissoudre les militants engagés. Vous ne pouvez pas. Toi, tu penses que quelqu'un a besoin de toi, toi, Ousmane Gawal ? Personne n'a besoin de toi. L'UFDG n'a pas besoin de toi. C'est toi qui dis avec tes corrompus, tes prostituées, que vous voulez, comment dirais-je, qu'on respecte les chartes. Vous êtes des prostituées. Comment vous pouvez réclamer qu'on respecte les chartes ? Faites de la prostitution politique. C'est ça. Vous n'avez aucune conviction, aucune dignité. Vous pouvez donner des leçons à qui ? Des leçons de morale à qui ? Donc, mes chers compatriotes, je suis vraiment désolé des messages que je ne voulais pas trop allonger, mais décidément, ces gens-là, ils nous font révolter. À chaque sortie qu'ils font, ça dit ça révolte. C'est pour cela, nous devons tous nous mobiliser derrière l'essentiel, derrière la vérité. mais pas derrière ces malhonnêtes. À bon entendeur, salut.